Karibu na ndo mwanchi umuligirelia ugetembe television agatembe fiber katokenye kusangasa mu yetu wani yagetembe mambia bono na yunsi byuko nyoransi birengi bya kigume mambia bono alise radio mie mona ibire shuta isano na ibire 102.7 ne karto kusangasa television yemo ase yemo mwanchi umulili bono mambia karibu asensemiga yende ya akabire yetu wani yagetembe katuligiretia mangana mange tualengega alise ya magazeti abana minto onkorowe wante ngatingo korogo mwana minto chondo ko mwana orokeli gakeli omwana kabisa serious naye bono lakini no maineli gakole kora number 1 no maineli gakole saligo tu gwesika lende tingwesika bono saligo tingesike munande siki tingesike munande siki sali bono tingesike airenegeske airenegeske monto mbia marike usike na kera kitoke kwa nabia matiri ta na tuwesike tu no lesike asinale ntate matiri tankonyo matiri to mwana one mochokoro ngagiga mochokoro ngagia kaitata mochokoro ishindwe pepo mbaya gagia so kwanja ya kebanokola sibi kero mogego oba tuli gwezi byo kutujana na ngwe yagiore gai gagigaga ya ndetyo ngambukeliri kora nda ko to gotiga kwani ngagingorega koratiga tuliko tongenterelia tukuna bwa india abantu aya indi gwezi biti ilyo moyo ndi gwezi biti ya lengi tale 7 motienyi ukianda paka bono iga eskatikiri nali gwezi biti there is no any problem lero nechitalikirenga lero nechitalikiri munando chinsarasini iko kwa kuru mutinyu mogi motanya gwezi biti motinyu ukianda lero ono motinyu kalenga ono motinyu kalenga Okay. Aya, ndo chase mitandao chinse cha Facebook abuna Brandon wa Mwangia kotabanga rendo chinokotera ukore igaringe kusabanero ngumutagani kigima Jared Orure Matureti abatabakora chinse mochanya chichi secondary school Nyamira County watching live Bonventure mobisa kromosocho kirwa no arime yomrobiri kuika Omwere Rogers Nyariki kwa Amsterdam Netherlands arime yomrobiri wetwani yagetembe na boigo ne timu yae enene kigima Peter Omweno agotabukura chinsemo chiria cha chinsemo chanya bituna massive bo machoge burabu nere no aremeyo muroberio agotabanenka yae gusene family yae na Dominic Irere agotaba good morning kuro chinsemo chabo mukora bonyakera agoteba omonene otobokire bya Christopher Tandi nere komo bwakire bya kuro chinsemo chaburangi Kenyambi na omurugyo ya Lydia Kirubo na abana ngina na iste na wigo Teresa Keunda agotewa bakire biyana bakwaniri abo studio agotewa Matilda amono nkorogo na onsarigo kura chinse mo cha karatina mpaka omwelio bya mono sana mwigo baba kina minera agotewa kura chinse mo chiria chanyangusu nere no ale imeyo moroberio na wigo mama wa Total Faith na wigo netim ya nene kigima Douglas Atika agotewa chinse mo chanya gisainya kwa locked in na omorugyo ayaya agotewa nga with my wives abarugi bae mbabere agotebanga Jane na Janet Kemunto na boigo na bana babo okay whichever continue omuzuri bwege susu agote Kran Dennis korochinse mochiricha na Cross City Salams Club kama kawaida Jeria Kerubo agote okurwa Manama Bahrain Kingdom David William Agoteba, hello, the dynamic trio. I'm following from Jogo, Kisii County. Pilipili, agoteba kurachinse mochi atimani, agoteba na wakilisha. Bartholomeo Momanyi, agoteba good morning, Onsarigo, Onkorogo, na Obaigwa. Aya, agoteba Onsarigo, Nteberi, Onkorogo, atige gotirigo ya. Tiga abo kie babo choke machoka babo nyamo ya buramani onyoni ne timu yende Evelyn Mugunde agotebanga nere if enchosto kurochinse mocha kyamo kama yaito agotabana babo Eriko Soro Victor Mondo Mienda Dominic Marube Omuzai Motegi Mosteti Anthony Ragori na boigo ne timu yende enene na Jeria Kiruba agotebanga this morning okay ayagotabanga this morning heartbroken I miss words to say rest in peace nga banjale kumosiria oyo timeitenga treasure in Ochoki okay akwandra basirio mwancho bokaigo manyakana tebuna Ochoki okweruka korochinse mucha okay nenga nentindi nenga nawo kwandra ko lende banjale kumosiria oyo manyakana tebuna oyo iga Ochoki agotebonga korochinse monga nande nigo arenge omusani oyo kurase skuru yanyatie ko high school
Okay, ngane Pole yuntu sana. chokori yerigereria asinchira ngikira nukigima kolende nengora enene sana. Peter Omari agoteba wachinkora chinsemo cha sugutanya mache na boigoza kari makori moginda agoteba noare ime yomrobiri kolende nero tomire condolences kocha se jeria kerubo. Okay. PhD man Magufuli Nyabaro eke nyatietie. Agoteba quick recovery to my dad Elder Samuel Nyabaro Mogeni na boigo my aunt Komboka Makori of Kiabusura Makombi Suneka. Okay. Oko buena kwa bwango, oko buena kwa bwango. Iswali kuboliga. Mwana netaralika message giga. Umwana netaralika message giga. Omwana ungikia kuruku. Umwana ne peni sonko. Kurwali chisemo cha Suneka siri. Suneka siri. Pa pupa. Okay, bono lakini okay, nonyeno umwana yone kuru nu roteli iga bumanyi. Tarali kaga. Ataiba ngana linde keroga ntabana ba ubali ke mambia bono kera tukije kurigeria yonse bana mambia bono tegerali onkorogo bana ba umbarali kanku kabali bakolika na botoko li bagosoma iti karamu tiere chikaramu bagolere chikaramu ay bono ntu tokomanya okay agole chikaramu bae bali kerende onyane chibakolikira uru monchu motegerali no monchu muligeri ngaka tukije kurigeria yonse ekero ebintu binya kobayigo bali mugotika sensibility ya SMS sante sana ndoche abantu abange sana bali kiregalia ndoche kina Joera Mogere kurwa ali na galia agotenga semo ya nkorogo no alime eriko soro kurukembuli taro no alime bwakire bemere nyanga u kurwa chinsomo chiri cha tombe no balime kigima asante zaire Winfrida bonse ba soirime sante sana sincho murubuli emabia bon lakini ereka tokonya kuligeria iga onsia gwateka bono mabia alisa magazeti ntu aligeria ingana yembe basukano ujjo kolekana ali Kandara Kiambu yana ali Muranga county ekero kuligeli buya egazeti njabu atengana gete enchira obulingoli byekyombekeleke kya NTSA gya kolire nabo igo kubika teneni ali akolekana sibara chitu kulingana na kili muligeli tu aligereiringa abantu uchakiru mwaka 2024 na 2025 bantu betu basiria magima bangisa sana bantu betu basiria magima n'abantu abagusiria magima kolingana na kili tokonyoraga bali bahagutara para bali bagutumie bara so gutumia maguru bakurunga pedestrians onkorogo pedestrians onkorogo bali bagutara akunywa kurubo etali kulina gali tali kulina na pigipigi pedestrian tali mukoyonde mama koseli lyo gutambuka no ega igogende koye gento kurugurari capital onkoroga pedestrian tali mukombui pedestrian nere omonto gutara para utali ne tipigipigi nere nana bana te gutara para sawa lakini onkorogo muliri ko so salige ntoko gende gyara oyo ntoko mokonya onkorogo muliri ubwatu so salige ntoko nyara ko mokonya ngati yo muliri no gozaleka anya ndiri salige tiri kanga tingili ya sebundi ndasi basi buri monchu bulikero kuligereria ngati yo mwa amutinyu mutangani goiko mutinyu September umwaka 2024 abantu live mu kimibere na 53 noyomo 1281 bagasiri ubugema bwabo bali bagutara gutumeke parasu gutumye okugoro ekero ku mwaka 2025 the same period abantu live mu kimibere na 55 bagasiri ubugema ocha manganayo oise kuligereria au bali bagutara maika tukwana bali bagutara okugoro muntu alinge para gusene chira ali guchi no mungi na butinchaye muntu ali kwende gase kwayerera muntu ndalinge para gusene kugamba arabwate stress yaye egalika mutacha akanyoro makweli ayo abagendi bekigali abagendi uchakira mutu January mpaka September 2024 bakasira 281 etineji intereba abarundia chimibere asumuti yenyi yo yekekyo 2025 abagendi chimisatu kianda basirire igo mwaka turaera 309 abarundi bali basirire tuko bakoli gotuki bono tuli bali bakoli na kigali percentages percentages onkoro bali bakoli na kigali wanyo kwikaranse matatu meyo ogende buno bono igo nsaligo kanate ni gali ngoche njigwelieta tali mo nsaligo bono ntebinga kinde gali menkor kupakensaji kusepakensaji au kamzi ka nsaligo nchenko ko muka chemisi onkoroko kibaja onkorogo tigakogera no boliri baide umaka esikuru yake negetegia no nyina abantu bali kanisa imwe bakuru kwa bakristo
abana kira bakagenda skuru ngoro kubale gose pupils gose barukulana gose barukunonya students bona kira wasaire gari me ogobe passenger to gose gari me butete benga serikali chake ukubaranga kiro mundo linge gari mo nkoro ke bacha gose ningo Ngobona kage twatanga bali baso. Passenger onkoro kibaje passenger. Alright, zigora tika unaya konkoro. Bono umwanchu mulili abantu basire tiyo bugima bali ba kulina chigali passenger abiria 654 bagakwa 2024. Ande paka abiria. 568 bagakwa 2025. Bali be chipigipigi. Abarundi motorcyclist. Abantu chimisano sana 25 2024 2025 858 chimisano sana 55 ndo chabantu batamente tiega passengers nabo batigari tiega bakesana lakini bono gukuligereria mbali batiye tuchingoma mbali batiye chingoma chintindi mbali batiye chingoma chinke bonsi bine beskene yo unabona bali batiye chingoma chire serious omwako gose ameti egete kekyo chiri bwinye na 95 abantu itabali nyumba bale malite batigire chingoma bachandike ine beskone na etoto y'abantu bali bonzi basireti y'amagana bali batigire chingoma 80,047 tianda ko boli onkoro abantu abayiga turakona amachiri busano 3 kiro mwaka iga abantu ngutikara bali nse Onsali aba bwate chingoma ga kitatu mwana one toteme sana tujaye kubatalira enyomba zenyomba onsaliko na baba nani gali kwerero itop na baba nani gali nturere na baba mayumayo onsaliko tobe tukubatalira ponsi pi tubate poleza nturere nturere tali nturere tindago tebi nturere nturere aravu mayo tali marurano timati se kwambwatire wono yo tegera mangana yura cyane nkorogomete twale ngasenga naye basokaro sumatirida libuli nene liguchangeliga ingotoko gose kera makulia yago chapara kera basuka nimbebe ko basipara ingotoko gose saitani onkorogo saitani yaruira kaki saitani nyasaye tata taka ntibantu baku nyasaye tata taka ntibantu babebirema nyasaye tata taka tingentere omuntu nyagukora amasaitani muntu nje saitani mama ke muntu naye ondoke saitani no tatenga toko kora kurwango tumie gali zikali bobezana noroje kenjimbo atali nyimbo bakaka banemba liutianda banyerko babo angaki akondoka saitani tigambe ninje nakoroka onkorogo saitani nje ninkoroka omuntu nawo nje nontumie ko batanyande nyasaye babuli mwezi babiri enenyimbo so bono Matilda kirukurigelie omugano iga ngotoli ibintu bigesa ntukweboli bono umosukano yoba tegali kinseme chuchia Kikopei abakorwa sekenyoro kia Kandara ya constituency ya Kandara me county ya Murang'a gali central Kenya gose Mount Kenya turatebe lakini rende kira bakogenda Nakuru abo chinsemo cha Kariandusi ibali kwenda korro ngina moke usomurwa ire bono egatomagana umugendi okonyoro tumu regisi 3 nero irete gali igache konyoro mosikon meaning nga reckless driving amangana yugo tabwati amachiko omugendi ogendi gosenkuru Nairobi oikakisi na nduru kisi uika Nairobi na nduru Nairobi kakisi ndiyo kali asincha kumyo kiembe anyo chibasi tia bwangu okoligia imishire tama mwana wane enetama okoligia umaite na bakanyora arubuoje otigeme chandere nyomba maromo kungo matere buoyo maranga matenga mberwalete maranga masene kerogo maranga mateyala aigwetali chibisi omakuroimuka oakegal oakesab ngoikanyorovi na rosiri siringeri 5 okay nane koira na itinde 5 okay ngirenda omongi na bunantebeti bono chaka gosundo kalende gali mege kiagera morosoro goikobe mubere tali mazini egera abeire gati abantu abasiriti abagendi abakura abayiga muruyo nanyo chibesecho bona kitokwera libaga ebintu gete byetama twalete besokona sibara moteli bono mambere tukunya kuligiro mwancho mulinga ki aya namangana tukulige bono mambi ngakitoko tutange besokana emebe asibara kibara chetu unobona tulige ligali abagendi bechipigi omugendi pigi asinchaka netianyole chibesi nyingi obuguli abantu kusemba nelimo nkoro mwari libintu Matilda ba okay
kaki bane akomini kobo norojo saliko na beko nyale kana diriale stage aigo monto naro boko tia bantu bane okule drive and direct osirio boroso okay nere nanda boko libane bonro tia ko boko na nyago sira akolete una nyago sira akolete kakita gwake sabu ndi nyago sira ro kura boko tibane bonere ni ta ko boko no embabiri ko sabu no yo mone ndara aitira bonera kubika ni nyago sira ikobono amangana reckless kutabwa tia machige bara egati ibintu biri ko ira makweli amabe agoche bara tunya kuligeli mwategali engane ya ngasi gazeti galia ebwata amagomba manene toko libaga badaye na atubinga ine ngitoko kora gusutokia ni amangana ayembe usukana bara abo igo abagendi bayito antu utumia kibara ne serikali igati ibintu byonse nisema gitoko mochia andake ngitu ntoko kora gukura amangana yonse enda gutulikira ujube kiago asina bayikirega wa studio aye masema katunya gusoma ibirengeli byago bona mambia tulirengane ndi alingasi gazeti aliyese ingwata benkendo enchera nere yatukire usitaringa kurukare ya bire buna nenaro chinkendu chinyinge use chinyagitari chinyinge chiri chibwate chinkendu okonyoranga abantu abangirere ensingi bagusire magimabo gwetira samaroire amaroire naro okonyoranga abantu babeire bagutwara sigike gitambe umuntu omenya nyagitari chibili chiagenda igoro nonyege igagusi okonyoranga abantu abangi nigo bakoreranga tokonye turusio mwancho itasenkendu elinde tunyare komoene kanyoro muntu oberira singendo no yewetani omutienyi oyomo lakini bono omo na chevina na raiga korwase ikigambire kenene meyense ya Kenya manyakanete buna Justice Sifuna niganya aleta kotabanga bono chinkendo nchibona etikogendera utalire mibere buna nchire ya moyo yoko na nege susuru go cha senka enyare wakana amadeni enyare wakana chibili cyanya gitari onkoro ko igure no yense inari no manyitenga abantu mbaroro babiri bakorati racho semebere yabere nyasamo sen nandiri beri jiko immediately ayoro nyago ziro rali arairi live asiregeti taka kwa bese no ali map bona roriaro na totikaniki na totikaniki utatigane no nkoroge party obonto komayaneye asense moyo gwakana madeni ayega nabo moko ego mobere mogende moyo ene lakini enjere iga madeni ayega mochiko yakana gwetira se okubwateri chiko amagana yekigambiro no mukwira na koti mochiko nyokorigiri na kimugwakana ebile iga ya nyagitari tari ngogoyi oyo ore kurwari kunini nyagosiro sirri mbako montaji bezi nkorengi korengana nekigambiro korengana moni chibina bwe kigambiro ekinta koleta ganeke umubere oyumgo mwanchu itora halire urahara rero mutienyo yigo gusono uyo kianda umanya kobera sintu tobwa tipeso tuko murusirio obugusini nyakita tumali no yani ntoro setiga akituyebira no na kiki yako tebanga andake okuno kwena ne oko nabenge ogutasika abantu bali basirio amagimabo kose human dignity obumwanya abantu boli bono tiboye ekyagera umuntu nyosirio obugimabwae moire omoikoyo utu unali chiko lire anyway tekobeko umuntu asenkendu spirit yayo kunya kuonjokana na gali sinke igobana ndatenko boliga igobana karara muiko yorosete ndachi gutimoka nande onkorogo nebe gukubulira boli limbia nebe gukubuli nabiko nyarekana if chi family abantu ntolengaine umuntu arusire tubugima andake kurwa se family zali kwenyara umuntu arusire tubugima andake kurwa se family bantu bamwamara batigete kurara mbayo bono kwanyira umubiro no uri gali sinchunga bokonyi mboye bokurusyo umubiro gali kwera ngaye serikali kwento kuchira ibi serikali abara ibaitwe serikali ni kwente niribyaka no serikali chi county national government bamanyanga uyusira nga kyabute tenkendu kikugani onsari kono kubatiriri umubere bono gaki na toreta kusene potito ko cha gotindeka nanda na chibese gutumia sababu nerororo okwenda kwayo bekali ese compound timayitinga ali ese compound rori arakore kigote tayari no isare njirinditiyo bono nyabagosinya gotomo bere kanayo kwani iko nini Lengana boigo mwanchumulili ya lenge gali ya anse ya magazeti vono mambiana kituko nyoko boli nga andaka ye kiregeli kia boigo ngrekeke nga kyuro chekero ameberelie kuguta sinkendo asinchandake yubo taka gutai oguiserwa no gutanyara kwa bali abanyene bali basirehiri nkike tukolekana serikali ngo ntwe sona nyime ngaki kolenga nikambere kuyuli nkimo ne chibino yu abekira mangana yu ayo mwenyene birengeli ya boigo no bego twa badaye aigasena baitu studio emambia bona katonyo kuligelia yonsi bono mambia kiregeli yes toro jirendo raliri gakire ni nyagusiro raliri chibesa bwate mabu goseneri bumia moja kaneri kwa kaneru igerenda rusiku gabu mocheri bona ibona te kama 50-50 ekiagero usaliko para bwinki batale ko mugweneri agwene okay na inturende tokote baka kika akino yo minto raliri bona kama 50-50
onye ne 150,000 to gwaka na barobai onkorogo asinse moyende aboroki wambale barorekanire barabatundu watoto watoro baguchi gukora matemo abo bari baguchi gukora matemo bari watoro chitoro batundu babwate bitundu gusi yani baite mo kongoya oye kabiri abakuruga tundu bono tigangote abana mbarororo baonchire mono ekero parasi chiskuru anene mono bali bachangirira so gusamba gwe chiskuru matukabongo iga chiskuru ne chinyinge chia sambiru abo bono bagochi gukora matemo abo yikirasi ge 12 koruchi sobo bono ego kolegana ni wizara y'isemi umuziri w'isemi umuske Jules Ogamba Migosi nigo aene kiribene aboroki mbare barabatrigo yonkorogo moroki wakaimo kane betruli akaende skuru akasambe skuru moroki wakaimo kurusoba kabise to muibwe chinyene mugo akaenda kabeto mwalimu moroki wakaende skuru omwana uyiga akaibuka karama balimu agata kusine biro by'skuru bona boroki bayiga bakaiwe punishment say discipline yoko seli kwa kurase skuru bona matemwa igago chiko cha manena KCSE kone lichiko nigabange ba chokolera isiko yebiriri gosekure mechiyabo abuna bagweta abuna kurunka muzigari atayondendete ya muzigari ngojale mpaka kaka muzigari nkoma ebuzatinde nkora matemu very accurate abo sichise mirainde nkagirete nganera roro neli ukwaranga empty lecture halls evirasi lecture hall ne kirasi keli asabana bali bare campus abana bare university chi college okonyoranga abuna bono igaba aborokia baraso umugiro bono evirasi mbibwati bantu ebikwaura kerengeyo abana baijire gaiga baijire sukuru bune yerega iga baijire ime abange bakoirwa goko gende sukuru onye morokia tayo nkyo guchikokoraro mwalimu lecture ateli gocha takobutwa straight akobutwa ngiateli gocha sukuru wanso mi mwa ikia elire ekiana gya karaji tali mangana okay alright boro wachulira yire gati ali sokunye kuligeli boro mambia ali manene akuje gwateka boro mambia namukunya ukuje gedera gotokwanira 0741583878 0726 4473667 yini chinamba achiri uratu kwandire aiganse nsemiri yesi mine mitandao andake igatokunya kuligeli manene akunya gwateka boro mambia ikiage kergali ngana nere kuigule ga uya ukunire ayuruchenga kango ingane igani chenya nanyibeke gusekera kiyakolekana tobirengali byago motegeli bono mambia bange bagondrulike gutulikira bono mambia na gutuakira gaiga ase studio ensemble ya kabere jomurobali etwani yagatembe bono mambia bwakire ingana yobolemi balemi bono mbirero bali by the way sana nande onkorogongwa kwana kaki ekemelie kegie chai na kigia konya abantu abange gusi sana kemelie cyane giya konyira abantu abange gusi abana bange etosomete gose basomete witase chai matilila anyali bali uko echai gose mikwero sana echai ni raro raso bunge na nenkagire ngaboni go bwa mbate mbolinga tindi konyara gukwana na mame kiagera ngise komukwana boni ga to umetegente tangana bonto komo bolinkelinga bona singaki iyaje teme cyane ometo no motienyo rio bwana takobori omobori nana ki kende gya soirapo omuga konkorogo boni ga cha engusi mikwere sana kikiabe toro chigusi kionsali gone tato mwanone chingongo chinde chibesa bakuri romboro kaki romboro intula litako temngaki amatabere nenkoro harafu ntuonsali iga na botokotora amatabere nenkoro buna bataide onsali go bono iga tumaye go tebunge ponazi siringi komi onsali natemete ntuatemete kuligirelia abagusi abali bagusi abangene abakolera achisamo au bagusi bakotebanga kigusekiranya lekane umulimi ugakali gusenkandara mulimi ugakali gusema Thioya mulimi ugakali guse Nairobi ali ire chishiringi gusene 50 neyemo umulimi ole chinsemo kia mukama gusege sonso gusetendere ali shiringi 10 mbaraba iga bakoruchinse mochia rukuriri account ya Embu 57.50 yani 50 na isano na ibere umulimi ugakaliga hari rukuriri ensabeli ya Muranga account ya Embu ere ali irega kiamo kama rianya mwamu ne shilingi 10 onye abali bonsi bakwiri cha ya bose factory ya kiamo kama na boy goria nyamwamu manu yae chishilingi ni 10 ya nyamache itumbe 11 shillings na boy onto bwate ogembo nyansiongo na sanganyi
12 shillings. Nalenge chisamo chiri chia nyama chigoro. Nkarangi abalimi bagukura meka bakulira sana. Chisamo chiri chia kiamo kama abalimi bagukura bagotebanga nkieke bono. Osaligo ntobwate cha tabauti ne tabauti ende. Ngubara tebenge cha friend. Echa ine yemo. Echa tariye. Hauka musirindi abandi bakulira igura abandi balira anse gaki osaligo. Inegati ya mangana limo nchomoli na gatunya kuligelia birengali bya umiri wibiga kero ngindi gwateka bono mambia ndochigali masaka juma kurwa chisamo chiri ya Ramasha Boda msaligo Matilda na Onkorogo locked in santu sana alimo kwandira bono mambia nekeno mugusini gachandekire kurwa chisamo chiri ya Rogongo wenere Edna Onchali agotabanga bwakire bya bono mambia good morning neke gaki agwa semebere eserikali agwa akindusha kaliko kenda okay akotanga awase mebere eserikali yesu anani ekonye chiamata chiri chitali kwenyara yabarusire mebere yabali basirire yosi no wale gaiga studio bono mabya ukwana na ntubono mambya good morning usarigo bwakiri ya Dennis Onchieko bwakira bana ba mintobo yabono ni baligira tega bono mambya gakichu semi chitu cha sarekire aborokiwa bali bara abatundu yabayira ndiyo skuru bakola emechi yabo igombobe ne punishment yembejo Abatundu. Era bakote baga bono mambya Abatoro. Dominic nyangau no ali me ere bono mambya nabange bakunyo tulikira bono mambya na bukwa na ntugali studio weta sina bachito bono Osaligo. Aigaze cha ebuna kwa na teba tato mwana one. Muna mwatebire gecha ngabata bakurichi besa bandi igura bandezi. Okay. No chekero gukwana Onkorogo. Oinyorenga gusie yanyole tichire igoro kegima egianchore kebirigo na tombe. 13 shillings. 13. Ikomi na isatu. Okay. Harafu rugora irenga 57 shillings. Baro gwecha ebabwatene liguta ebwate getinya. No ekero to gukwanira abantu barebu na bono Central Kenya gosoro gongo rwa the mountain region abantu banyole tenga chibesa chinke P26 wika 57 yecho. Kinzo ibirengali kurwa somo tegeli bono mambe no mwanchu muligali anda kenki abwate good morning etuwani yagatembalo bwakire oh yes Chibroka yes right asante sana Zacchaeus rakotenga andake bali busyo barusu worona ubakogera emechando yacha bakurunga brokers bali baga kaligo tanga chibesyo muremi nchigo ika ansensemeli ya mashinani kusase chi factory cheito bona mambia inega tibi tobiri ayo tobiri byago atukunye ukwana bona mambia nubwati bagali usanga na intuga igasensemeli gaja kabiretwa tembe katukunye kuligira ya onsi bona mambia bwakire bona igo saligo tali asobobe igo chibesa nabo chiare go chakoba bibiti tuwe chimwate bakurogoro nabo chiare go chakoba retie yemo yes lakini bona abarai abatochore tenga na ubago tupimichi chae nini gocha na ubago tumia chibesa igere ntubona toma akanyora chirenzi obanyete ebine birengeli kolenga no motegeli yo akirisimi nabon tunga tuketa kune byatokeli twensigaika umulimi yokalega hali yinsamo chirichia Muranga Kiambu onyole 57 shillings oyiga olegusiga iga chinsamo chiri chige tonto chinsamo chiri chiabo machoge onyole shilingi 10 neyemo inki kiaba abaraimba cholire bakwenda busigali baligire linga ki echaya itutu ayoni rigana era agusi kugamba ligo ligosirigo lirigo ika aba gusina aba banyali bali usoma chogo sobazi liastalika bali bakalogoro liapabuya Kono na kieko rumo tegeli yagwa ka otenga ndaka barai asinali bago kolege tanda wirigete good morning etuwani tiga wi karibu sana kurukunga Joshua Manono alright Number one mwatavirenga omoda kera sireja kitali na wekandu lumia moja payo soka. Bone ere gatata. Mbora nje na iriro morwere nyagitali ba muweniri yasinyiro kodegi. Urali. Igega na iri wansa banga kane sengenyo na sali chibesa chiana bosa. bagwakane
Straight. Banga kana Straight. tikos na rule chibasa chiribata eto lakini batiro murwero no nyale ko Mapema kanga ababuya. Kanga igaba buyagera nsonge na era muna arenge ocha fatari. Mapema. Aya point number 2. Yes. Asansa moya walemi. Igonde demba konya bana bonsi bategera iga munanko bere samaye kwanta ko bagambi. Abale mimboro mugono no ya batali bakonde sate. Yes. Aya kera bakona korda igoro yeta digamba konye iga. Bagenda batogoleta yonsi pi. Okay. Basi meka matoke. Igo ibine birengele bia gae. Ebirangere biecha biane ko bakonya tikabaru biecha Ai gwati lubo kobe gotogore yago. Mapema nje timbo alicha bwana. Irende ngiayo ko batalia se jayo tabwat. Nje bwana ngwe. Esenge njo mate ngate bwati fighter. Oh. Ya bwana batogoleta basi meka matoke elimo 300. Asante sana Joshua Manoro sete sana. Ebitenga 50 1,000 na 1,000 elfu ngapi kwa hesabu? Imbia mono sana Joshua Manoro. Nkole ngia barama mitwege chongoranga. Onkorgo chana never igikegeke tonyoro mobwe kaga atogenda si never. Good morning. Etwani. Hello. Hello Gatembe. Hey. Mnagan tena. Etwani hello. Hello. Uyo kuranga atali kwa 92 bono mambia nabo igon asincha atali go chabia unatoka neti mambia bono tukura tikiraga kwa sisimi mambia bono kulindi bengali kuigulinga kabande bago tebanga ebinte biga andake echai abali mibone bakwemincha batogole abande batebiringa ba directors ozo bali bacholira sichikae neba kaligoro go broke amangana igasarika ebyonsi nebintu motegere nayo kunya kunyura uyoto batebiringa ali samangadi chinkendunga onye muntu sira mujana guchinya gitali yakade amangana bakomsa Usaliko kwa iresi mia sebundi. Achiko koroseri. Muna ajiri ko koroseri simi iga ya sare kiremono. Nki abonete ko kora. Utabonete ko kuira nelichibe abonete ko wakana. Because ne rosarisi. Mapema ne rosarisi. lakini asobo gima tuliko tanesi nisi Asobo gima. Arobo gima para bototika iga bana to gen rekoliana ndi. mbona banyagitali mbate makokonyo muri mabugakana Batema. Igongo tema bali ngiko tenoko gotogweni kwenta ko tuweni. Okuno gotema. All right, asante sana Matilda to abantu babira simitandao bali kile tumyoka never imambi yabono. Sigati ya bari bagende sangana into chinse mochiria cha Facebook. Nkagire tinga onkorogongi wete simia yango nyakurangirire timeti ngwaka. Lakini tali mangana onkoroge simia yango nyakurangirire sana. Na boko imukia simi muchando to yo. Eli mwache alivyo akotebano alime yo murobere Frederick Ogemba akote good morning from Nakuru Massive na boigo yiga Victor Mondo mienda akote bokoro chinsa mochiri acha Kilimani tuko pamoja na boigo mwalimu Elijah Ochenge akote good morning koro chinsa mochiri cha South Mugrango Nyaramba Sugutano onde ime buna botambe amo na Bible David Ochenge mamo yuno keke mto na boigo na abange Dan Kanombane onchiri akote bokorwa umwalimu Dan Kanombane onchiri korwa chinse mucha otanchi igomanya mache bubasiri ambase secondary school no are ime yomurobere mbia mono sana genda gusanga ujumbe chino are chinse mucha Facebook ngaki Aro ya tari egwante bimbo koli simi age konyo gerro ngaki yambu ya kwege to moisia kimona ago ngiri sokoro teriko baigo eso apa sokoro bawe sika nyanchoke mbuya kwege tea Muno kurati yankoboli umaitenchi njoya ninchi ndanga monero nchika na mwa kiroro iganga ibo kwa chaka utara nenya unyo kono nya muta tikubwata simi nu cheino muta tikubwata simi Bono nyanchuke dabere ka jaru rega asetole nyanchoke nyabe nare komboli mbuya igete ase mwali nkuli bitu bino ntwengo no nyene nchogwe mwana mbuya igete taibanga no mwenchobulili nga yusi kaliko etwoni yakatembora mambia nsaboni ya kabere togendete ekatogenda nsabili ende turamyoka ase never no mukaka onkoroke bacha imambia bono mwenchoba tegerali egekage tali ikirebo shugete yetambe imambia bono heri enyene heri liguta
National anthem ya never mapema. Okay, there is no any problem, there is no any compromise kwa razangu ra duniani. Okay, ntate go ichaiga ka kitari asoberende bono renda abantu nabo tokinete buya iga omotio abantu barande to kuranda buya sana. Okay, muntu tali simira zero frasi oigwase kurira. Okay, no problem. Muntu tali suguri era azire kuruga ebolepi bono ntate mboriga ka kitari bobe tato mwana one ka ki mwana one ngwachete nyorofi nonyane simiti kwanya gwaka nonyane simi kwanya gwaka tata. Okay, mama kaki wachire kwanywa miru kwanywa miru mbuya nonyene simi to gwaka gocha abaibuli baleire stress charity because of you. Why now? Okay, ono kakitali bobe nkoboriga abana asemwa sokire gochia aye to kuranyora mama mino kwaraka mama ngakikwaboka mama ngakikwaboka tato mito tata. Okay, omogaka nero igubuya okobori mama ngakiogenderete gabuno sogeta sai ngakiorocherende abantu biya bale kwa moremia naye togoza kwa matebi ngomusacho yako nginta boire musacho bale gusenga ki. Okay, kwa matebi tata gaigande buya pima kwa razangu tato minto ndebuya tata ndebuya kabisa tosimegete chae gabu tosimegete bituma gabu buya tato babu mwana ona naendo gete mama ke muntu ntomere gabu no sirini. Okay, na irende kwa menta ke kwa motomere no nyembi biti bona abande ga kitali bobe korukwa gachieta tukweti manya tukweti moyore no maite se inonero kabisa no maite Bible bawo kaki ndikano no gutaro gendo chikorra Bible bawo ndio gutaro chikorra Bible bawo gakyo gendo raro no mama mino buna gotire urara mama mine bikoro tako bekata jetenzi urara rota to mino kaki bono roche mwagenda bongoro kaki abana baito gaki tabatari abana baito manyanga buno moiboli yakuboka ako chikorigele go chiari nkorrale none yangeli gwatigete nkali olengere gaki omwana one ngaigwa chiete mama gaki omwana one tata nale koruka tato minto kaki ngaigwa chiete tata mosi analiore ali go senyorofi mosi gwako motomotindi ogoteba yo men kwani kofi konini yani atomanyini no se netemanyiri nonye ajibiko manyene nkwana ko komanyanga Bible ba umbaro kaki to kura akalende simi kwara bori tato mino ngaki tata ngaki mugendere tabo no tato mabesa mbali na acha na besa ijiti yao abaibuli baro bonguru kaba ko ende konda barosi kende kaki kuba kwani bosaiga nga hai amauti muri kaki abana bali amauti muri kwagenda pipa ko moibuli olengelo yaga kwete bali kamba kati mesi bacha pakati TV ga basoma bateba nga omwana nalo koruku fulani abolete koru 19 goseki paka lero tana gotoka manyanga igo naje nade manyana botegerete ngatoli gocha yamanya goikero monto oralire obekiro mocheri okobwekaine bagenda bakomplene bate omwana no yone liria matanga gendrete nalio akare gwesigori gocha nga nakwete omwana uri ochiule nuguri kaki abana tabatali please nawaambia mwagenda mwararo abaibolinka aba bolinka yani straight if not so sigwa pemberezi mama ke muntoma ebeterete mwagenda mwararo abaibolinka sigwa pemberezi wara sigwa sorori never straight. Hazina Siri Event Services ni company ya Chiringu